Zomite pen a taktak a, a gahkhiat pen ki-awlmawh lua. I sermon-te uh zong a tamzaw ngai le uh cin, Zomi sermon-te pen mihoih nading ciang, sikan neih zawh nading ciang, gual phak nading ciang, leitungah mi phak nading ciang kinak gen ahi ve. A gahkhiat ciang kinak gen. Tua hanga zu le sa khawng zong nak gen lua ahih man, zu dawn lo kham theih hi loten mawhna nei lo bang kisa liang. I telsiam hia? Pawlkhat bangin a piangthak theih nading uh a ginat loh masak ding sakha liang. Bang hang Zomite pen a gah bekbek ki-awlmawh lua. Ahi zongin ah a sungtawng taktak Pasian tawh kizop lohna pen awlmawh masa lo kha i cianga, kem khawng zong i va lut teh hang a gah pen a gah dan pongsan, ung om pong mawkin kal thum kal li val daih lo. Bang hang a zung man lo ei cianga. I telsiam hia? Tua mana a ni masa ni a i gen, a zung a man nadingin ah Jesu tawh kizop, hotkhiatna i cih pen Jesu tawh kizopna hi a, Jesu tawh kizom leng a gah hong man toto ding hi ci ve maw? Tua hi lo hileh, Jesu tawh kizopna hi lo hileh, a taktakin a gen leng, sikan neihna tawh kisai-ah Kawlte pawlkhat, Mangkangte Pasian um lo pawlkhat le Kalate milim bia pawlkhat sang en sikan nei lo zaw hi ve. Mihoih nading ciang, hauh nading ciang, hauhna bek Pasian thupha sa i hih leh Zomite in thupha sang vet lo e. America, Australia i tung zongah mi nuai-a nasem hi lel hi ve. Ahi hang thupha i cih pen Late sungah David in a gen mah bangin, Pasian a mawhna a phawksak loh mi, Pasian in a mawhna a maisak mi, Pasian a mawhna a thuk loh mi, Pasian tawh kizom mi ahih leh bel thupha nak san mahmah hi ve. Biakna dang tengteng bel mual tung khat om a, a tungah Pasian omin tua takah a kahtoh sawm uh hi a. Ei a pen bangci ka le, Pasian in i kah zawh loh ding thei man amah hong kumsukin amah le amah hong kipia hotkhiatna hong pia hi ci ve maw? Pasian in hotkhiatna hong piak khit ciang hong mawk nutsiat lo in ah, na singlamteh uh na pua un a cihte hang hong mawk nutsiat lo in i puak zawh nading Kha Siangtho hong pia. Jesu lampi i zuih nadingin i map ding, i GPS ding Lai Siangtho hong pia a, ahi hang a GPS ah i tai zawh nading a datsi ding Kha Siangtho hong pia hi ve. Telsiam maw? Tua ciang ei ve zana i gen. Tua mana Jesu tawh kizom ci a, a thu tawh kituak a nungta lo a, tua nuntak zawh nading Kha Siangtho na neih kei leh nang kizom lo cihna. Na kizop leh zong na thanem hun om mah ding, na tukkhak hun om mah ding hi. A hang Topa in hong phong kik veve ding. Lampi a tai lai, phone call hong pai vat ai ciang bung khe kha. Tapidaw nuntakna kituk kha cih om thei ahi ve. A hang tho kik hamtang maw? Jack Punen kici India Pasian thugen siam minthang khat in bang gen hiam cih leh, piangthak takpi le piangthak takpi lo a kilamdanna na theih nop uh leh, zawhngeu le vok tawh kibang hi ci. Ina, kuamah na kisuang kei unla, zawhngeu le vok i cih ciang, ganhing i genna hi, ei kigen hi lo hiang maw? Kong ciamnuihna hi. Hong dih serious lua uh teh, nong et dan uh, gemgam. Zomite le ei Southeast Asian te pen nak hoih lo a, namdangte nong ciamteh vial uh na. Pawlkhat bang, Lamka lamte bang in nak tu bial ci ve i pawl a pen. I nak uh sual a tu ci e maw? Ina, na kiang ua tek na len pak unla, Jesu mit tawh kong et le na nak zong hoih se le, na kici uh leh. Ok, ok. Thu teci khawng nong pang uh a, pawlpi mi kong theih semsem le i kihoho leh, sanggam khuano pau zangte zong na om kiukiu uh cin ah. Topan pha sak a nong ngaih uh leh, kei zong khat veivei hong pai zel ding ka hi nam. Hong pai ding kam. Na ut uh nam. Ka siam hia? Bizu bombi. Kisiam mahmah hi ve. Live a na en ding ka lawm, Lamka lam khuano pau khat hong ciamnuih pak ni na. A min bel gen lo ding. Ina tiah homework tek. Cih bang a maw. Ina tiah homework tek. Ka khuano pau theih sun ni e, hun sak ta ning e. Ina. Tua Jack Punen in bang gen hiam cih leh, Pasian nei le a nei lo khat pen a tukna, hawkguam, nala, buanlak pen kibang thei kha ding hi. Vok le zawhngeu pen a tukna mun kibang kha thei kha ding. Ahi zongin ah tua zawhngeu pen buanlak a tu hi ci a kitheih phephe tung diangkhia ding a hong kiliak siang didek ding hi ci. Ahi zongin ah a vok pen a buanlak nuam hong sa phot hithiat in hong tualbual ding hi ci hi. Pasian nei le nei lo pen i tukna mun kibang thei. Ang Pasian neite tuk ka hi ci a kitheih ciang hong diangkhia ding, hong kiliak siang ding uh hi. Pasian nei lote pen hong tualbual phot hithiat ding uh hi. Tua na ciamteh un maw. Tua pen zani tak a i genna ciangtan ci samsam ni aw. Inah, tuni a i gen ding kong lut ma inah, tuni a i gen ding pen thupi mahmah dingin, tua na telsiam kei uh le na tapidaw nuntakna uh na lung uh kaka thei den khat a om ding. A zong tua mana na telsiam mahmah ding khat hong hilh na. Tua kong gen ma inah, tunai kuamin lamdang ka sak mahmah le khangnote tha kong piak nuam pen, ut in ut kei le uh cin fast pace leitungah kiom ta ahih man, i attention span zong YouTube advertisement 5 seconds zong a ngak zo nawn lo, skip ding ngak cih takah ngak lahte kihi ta ahih man, ut in ut kei le uh cin stress le anxiety in hong pha ding ahi ve. Tu khangte marker lian penpen a hang om lopi a tired cih khawng ahi ve. Feeling tired, feeling stressful every time. A lamdang mahmah pen Pasian nasepna ah kei upna hutna lam, hih philosophy khawng zanga, Pasian muang lahte tawh kihona lam kei nasep ahih maninah, Lamka khawng, koi khawngah, mihauten a tate uh university khawng pana, a sangkahte khawng Pasian a muang nawn mel lote khawng tawh a simthama mi zak ding ut lo un hong guksak unah hong kihosak zel uh ahi ve. Ka va pai ciang mihaute tate pen nuamsa mahmah ding bang, millionaire hi uh hi. Lungkia amau le amau kithat nuam ngaungau na tam mahmah. A lamdang mahmah. Sum khawng tui zata zangte uh hi tua i gente maw. Khat bang thugenna pan a tapa hong piangthak ahih ciang kihona pan, "Sia, Lamka koi kim inn mun deihna?" hong ci. "Deih keng kei, Australia pai dek." Ina, ahi hang a lamdang ka sak pen, ken mihaute tate bek ka sak leh, a zawngte tawh zong ka kithuah ciang, amau zong lungkia natna na nei veve. Hauhna le zawnna hang hi lo cih theikhia ka hi ve. 2017, 18, 19 a le 20 a, nitum gamah tadensa newspaper ah, taden thei uh te maw khiatna? Newspaper ah poem, lavui a kikhuat mun penpen W.B. Yeats poem hi na. A poem, "The central no longer holds." A lai a len pen kip nawn lo ahih manin a kim a pam teng kezak ta hi ci ve. Tua pen freelance newspaper khempeuh a nitum gamah a kinakzat penpen ahi ve. Nitum gamah pen numeite suicide rate pen 40% val khang ahi ve, tuma kum 5 sungah. Numeite leitunga nek kidek zawh loh mana thausia a tamna penpente lakah khat Australia hi ve, obesity. Bang hanga obesity om hiam cih leh, lunggim uh ahih cianga na ne le uh, tua na a nek uh ciang, a nek pen unah dopamine a khuaka release, nopsak theihna release ahih cianga dopamine pen a release ciang stress uh kiam ahih cianga ne ne kha un thausia gawp uh hi ve. Stress tawh related mahmah hi ve obesity pen. Tua in Australia te tampi sawt lo ciang that ding ahi ve. Bang hanga hih zah a lungtang natna khangnote sungah om hiam, nu le pa sungah om hiam? Kawlgam haksa mahmah nusia hanga gamdang i tun ciang lungnuam tuan lo, Zomi nangawn nidangah i zak melmel lo awklum khawng kitam mahmah ta. America hi ta leh, Australia hi ta leh, lungkia ngeungau, sum lah i deih zah khop, ei a ding khop kiphatsak nop nading ciang khat nei ta hanga, la lungkia natna khawng nei veve. Tua pen ei bek hi lo, namdang teng zong. Tua pen bang hang hi ding hiam ci-a hong sutsut uh ciang, a lai a len pen kip nawn lo hi cih hong mukhia mawk uh hi ve. Tua ka sim ciangin ah, tua khat hong gen lai leng. Khangnote in hoih tak na ngai un, nu le pate na ut uh leh na ihmu pak uh, khangnote tawh hong kiho pak ning ei. Jack Higgins kici novelist minthang mahmah, novel million 2 val a zuakkhia hi. laibu. A laibu khat bekbek pek khat in zuak le zong million 2 a nei ei ve. Australian dollar million 2 na deih uh hia? Tua hileh mortgage piak kul nawn lo ding maw. Nuam tuam ve ci o. Amah tua zah million 2 a zuak khit ciang, Jack Higgins aw, tua na theih, nidanga na theih loh, nidangin na thei kha lecin na ut maw. One thing that you know now that you wish you had known before. Bang om hiam ci a dot uh leh, Jack Higgins in bang gen hiam ci leh, I wish I had known before that when you reach to the top, there's nothing there, ci. When you reach to the top, there's nothing there. Nidangin ah a sang penpen mun na tun ciang bangmah om lo, hawmpi na hih lam hong kihilh leh ut ing ci. Million 2 a neih khit ciang amah hawm kisa. Justin Bieber zong a documentary pen na et uh leh ken en dep kai ve. Surprisingly, amah ko khangno ci la, baby, baby ci hong thang ai cianga, Justin Bieber pen very pitiful person ahi ve. A mel khong a hoih hen han hang depression tawh buai cih taka buai ahi ve. A documentary ah kei nuntakna pen midang pia ding hi leng ka ut kei ding hi, sihnopna tawh buai kei kei in ci. The same thing with Ed Sheeran. Ed Sheeran zong 2019 a laigelh na sim uh leh, zingsang ka thawh simin ka kithat nuam hi, minthanna in ka lunggulhna pen hong pia thei lo hi, ci ve Ed Sheeran in ah. Minam minthang dingin ei le ei kithat nuam veuvo den ding. Ut huai kei tak hi. Billie Eilish zong a late na ngai uh ve, tua ci ei ve khangnote. Mah le mah kithat nuam den. Lady Gaga zong lungkim zo mahmah lo maw. Tell me something, boy. Are you tired living this modern world? Do you need more? Na zau hia lyrics? Hih modern world a nuntak na gim lua hia? Na kisap beh lai hia ci. Lungkim zo mahmah lo ei ve. A ut bangbang a guaktang phialphial a a om tei uh hang lungkim zo mahmah lo. Ei lah Topa in hong kithuahpih ciangin amau neih zah i neih loh hang ki-eng mahmah lo. Nuamsa lo mahmah ei khomkhom a. Mi in hong simmawh dek le bang ki-ut dek lo. Hi mawk ei ve. Lamdang na sa uh hia? Maw, G.K. Chesterton in bang gen hiam cih leh, Pasian um lo philosopher tapi dawng suak khat in ah, khangnote hoih tak na ngai uh, Mangpau in hong gen zenzen ning ei, nu le pa Mangpau thei lote in, Mikang pau thei lote in hong maisak un la. Kei zong tuni hong e zi pai pian ning ei, kivei ning ei. Siapa ciam nei kai maw. Ina, ka tuiphum hi nang suah khe pak ning ina. Kisap leng kikhuk ning den ciang. Just kidding. Ciam nei hi. G.K. Chesterton tua mipil pan bang gen hiam cih leh, thu umte tawh thu um lote a kibat lohna pen hi hi ci man. For the Christian, joy is central, sorrow is peripheral. Zai a khangnote. For the Christian, joy is central and sorrow is peripheral. But for the non-Christian, sorrow is central, joy is peripheral. Thu umte adingin lungdamna pen a laigil hi a, dahna pen a puatham hi. Thu um lote adingin dahna pen a laigil hi a, lungdamna pen a puatham hi ci. Tua hang ei ve, Australia a om in koikoi a i om zongin a laizang Jesu pen a man kei leh a nawlteng man thei lo ding ei ve. Ahi hang a laizang Jesu nei leng leitung haksa phukhawm tektek zong en lungdamna lamet min bei mahmah ta ding hong sak ciang zong ei i sung tawngah a tang khat om thei veve lai maw. Tua nei zo tek dingin Topan thupha hong pia hen. Khat veivei ngaihsun zel zanin zong i gen a, Pasian in tua bang nuntakna a kho, bangbang huih hong nung le zong hong mut zo lo ding, hong that zo lo ding, lungkiat hun hong tung le zong hong ding kiksak ding nuntakna a kho mahmah, a kip mahmah, where the central holds, no matter what storm may come, Pasian in nuntakna hong pia nuam in ah, tua pen amah tawh kizopna en kingah ding in ah, ahi hang en amah ni khat a minute 5 zong kithuahpih ding hun piak haksa sa. Ngaihsun taktak leng i kisak theih dan. Topa tawh kithuah ding hun piak haksa sa. Pasian nasem hi tak a om teng hong topak ning ei. Oswald Chambers in ah, My Utmost for His Highest, amah laibu pen a bang gen hiam cih leh, the biggest obstacle to devotion to Christ is service for Christ. Topa Jesu tawh limtak kithuah ding hong dal thei a lian penpen amah nasep hi ci mawk ei ve. Bang hang hiam cih leh mi pawlkhat in Topa nasep nadinga pawlpi vai a khangno vai buai lua mahmah in Topa tawh hun zang khawm kha lo. Telsiam hia? A pawlpi vai teng, a pawlpi it lua, a Topa it kha lo. Shillong a nupi khat bang bel, Jesu a ding ka si ngam niam bel thei keng a, Baptist pawlpi a ding bel si ngam ning hi liuleu mawk ei ve. Na pawlpi uh kikek ding ci leh maw, hong kikhawm ngei lo a zu khamkham teng a heh pen a pang ding oi ve. Na en leu cin. A Topa it lo, a nasep bek pak ta kha. Topa tawh kithuah man lo maw. Tua bangte a dingin a lai pen kip lo dingin huihpi hong nun ciang tuk ding uh ei ve. A zong a lai kipte pen bang ci? Huihpite vengmang khin a, vangingte a bei siang dong, dan a meite beimang a khua phat dong. Topa aw, hong len in, na khut kuak sung hong koih in, hong kem in, huihpi a ven mateng. Huihpi hong nung ma Topa tawh a kithuahte huihpi a zong Topa in hong kem ding. Huihpi a nun ciang bek a Topa beel pan na hih leh Topa in hong kep loh khak ding lau ing. Hong nun ma in zong Topa tawh kithuah ding hi maw. Tua zawh ciang khat hong gen lai ning in ah, Zomite sungah ka zak hi zel ei, Zomite sung bek hi zel ei tua zong. Tutung pen Zomite sung bek bek a kiza bangzah hiam om in ah. Kei piangthak nuam nai lo ci mi pawlkhat in, bang hang in maw cih leh, ka sih dek mahmah ciang piangthak ding ci. Ut bangbang phot in sih dek mahmah ciang kisik ding in vantung lut lian ding. Tua singlamteh ah Jesu kiang kikhai pa na thei hia? Vang i sim zezen ahi ve. Ahi hang tua zong kong gen i limtak kong ngaihsut leu cin. Mihing maw, ei ut hun hun a kisik thei lo ei ve. Pasian Kha Siangtho in mihing hong nawk deuh hun om in ah, hong nawk nawn kei leh ei le kisik theih lo ei ve. Spiritual window ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah, Pasian thukanten kha huih kongvang ci-in ah, tua a window pen Topa in hong hopihna i nial tektek le neu tektek, i kisik theih nading neu tektek ei ve. Tua man a Pasian nialte lungtang khauh tektek ei ve. Joseph Stalin, piantit gamah university va kai, theology va sin, Pasian thu va sin, Pasian um lo sang paikhia, Russia gamah kumpi hong sem, tapidawte teng million 17 val that. Kisik thei nawn lo, a sih ding kuan a, coma a om, a si ding a om, khatvei khang lo lai, tunglam enin kawkto veva in a khut tum i ciah hin sisuk kik. Joseph Stalin, Russia te kumpipa. Kisik khong ei ut hun hun a kisik thei lo hi. Lamka a, Lamka lam bel hanto ka kuan uh ciang, Mizo gam zong hi veve. Hanto khangnote kikhel ziahziah in ah, ciamnuih khong kibawl ahi ve. Pasal khat in ah, khamtheih khat in ah, kei bel piangthak khong simple lua, baih lua, daileng kawmin zong piangthak theih hi ci. Topa hong sang ing ci peuh leng ci. Ahi hang ka hehpih mahmah. Daileng kawm man lo a overdose a si ei ve. Kisik man lo. Hehpih mahmah kei ve. Kampau khong zong pilvan huai veve dan. Marilyn Robinson na thei uh hia? Sorry, Robinson lo, Marilyn Monroe. Khangno ten thei maw? Tunai a Netflix a zong amah tawh kisai movie khat hong bawl uh ei ve maw? Ken bel en nai kei ing in ah. Tua nu pen America te President John F. Kennedy tawh zong kingai kha ei ve. Tuni dong a America ten mel hoih gen leh Marilyn Monroe man om gige dih ve, huih in mut in ah, a puantual tawh i cia a omna khat maw. John F. Kennedy President pa tawh kingai in a naupa tawh zong kingai ahi ve. Marilyn Monroe pen amah le amah hoih kisa mahmah ahih man a kampau khat bang pen kei pasal khat a bek dingin pammaih lua ing ci deh pei ve. Tua bang na om uh hiai lak ah. Marilyn Monroe pen a sih makal a Billy Graham a inn uah va hawh in ah. Ei mite ci dan leh Billy Graham. Billy Graham. Billy Graham va hawh in ah. Graham suah lel ni maw. Donald Trump zo do nang suah tai cia maw. Tulsa zong Tulsa hi ziau lel ai cia ei pa. Min a gam uh ngaih mahmah phuah France a cih khong en piantit ci sek zia lel ne. Min Spain ciang ngaih mahmah phuah hong en Sipeng ci suk ziau lel in ah. Ei mite a pen thupi thei mahmah lel ei ve ei pen. Min ngaih taka thei, thei limasak mahmah uh apple ci in ah. Zokam ah apple pen bang a na thei uh hia? Apple. Hi lel e. Cet, cet mai. Marilyn Monroe kiangah Billy Graham va hawh in ah. Marilyn Monroe aw, Jesu in hong it hi, na kisik kul hi, a inn uh va hawh ei ve, a inn mahmah uh va hawh ei ve. Marilyn Monroe in bang na gen hiam cih leh, "I don't need your Jesus," na ci ei ve. Kei na Jesu kisam lo. Kei na Jesu kisam lo a cih zawh kal khat lian a si ei ve tua nu. Khamtheih tawh amah le amah kithat. Pasian a nial penpente tata maw? Le pawlpi sung khawng zong maw? Kithuneisak nuam kiphasak i cihte maw? A sung tawng thei leng amau bek a om uh ciang a hawmpi teng ei. A sung uh hawm luai cianga min a zahtak loh ding lau ahi phenphan uh ei ve. Ka taktak ei ve. Amau bekin mu leu cin maw? A hawmpi ei ve maw? Mi zahtak ding ut, mi simmawh, minung simmawh kha in teh a sung uh a hawm lam kithei lo ciang a pualam bek a minung zahtak le ci uh ei ve. I sung dim le maw? Mi zahtak ding khong ut kul sese lo ang, zahtak ding khop na na om mahmah lel ei. Ei le kisawsaw se kul lo a maw? A sung a nei peuh leng. Tua bangte a hawm na na hi nuam mahmah. Tunin tua bang hong pai i om kha dih aw. Piangthak khinte a dingin thu gen hi hang. Piangthak khinte a dingin thu gen hi hang. Ahi zongin ah tuzing ka lungsim a hong om. Tua bangin ah Topa tawh kituak kha nai lo. A sung a man nai lo i om kha dih aw tuni ei sung a maw? Tua bang na om uh leh Topan kei nang a dingin singlamteh tung ka sisan tak khin hi. Bang dang hong piak beh lai ding ka hiam, kei le kei kong kipiak khit nungsang ci hi. Jesu i cih pen Pasian mihing hong suak hi a. Tua mana ken Topa nitak ankuang um sacrament nek tenga kei ka khitui a luang kei le ka cimul tho ei ve. Bang hang hiam cih leh tua lenggah ka dawn ciang kei a dinga a sisan hong tak Pasian mihing hong suak sisan etsakna dawn ka hih cianga Pasian in nang hong it hong piak ding hi zah val om nawn lo. Amah le amah hong kipiak khit nungsang singlamteh tungah a tapa neih sun hong piak khit nungsang. Tua hong lei lecin na sung a laigil kip dinga huihpi hong nung le zong hong dal zo ding hi a ci Pasian hi maw? Jeremiah ah ka mite in mawhna nam nih bekbek bawl hi ci. Khatna, tuinak ahi, kei hong taisan uh a. Nihna, amau a dingin tuibung bawl tawm uh a, ahi zong a tuibung bawl uh pen a tawkeh hi ci ve Pasian in. Jeremiah ci ei ve. Ka mite in mawhna nam nih bekbek bawl. Tuinak ahi, kei hong taisan uh a. Amau a ding tuinak tuam khat bawl, tuibung tuam khat bawl uh a. Ahi zongin a tawkeh hi. Pasian lo peuhpeuh tuinak na bawl leh a tawkeh ding. Ung len zo lo ding. Tua ahih manin ah Topa a nei zo tek ding Topa in thupha hong pia ta hen. Danin Pasian Kha Siangtho nasepna lo tawh kisik theih loh i ci a, na telkhialh loh ding dang khat uh zong, na kisik mana Pasian in hong it hi lo. Jesu na up mana Pasian in hong it hi lo. Na up ma, na kisik ma, aman hong it ahih man a tapa hong pia khin ahi ve. Ahi zongah hong it mana kisik thei na hi ve. I telsiam hia? Na kisik mana hong it hi lo, hong it mana nang kisik thei. Na up mana hong it hi lo, hong it mana nang um thei bek na hi ve. Telsiam hia? Tua kikal zong tel mahmah leng i tapidaw nuntakna nuamtuam. Tua hanga i gen gen a cilbel i vawzot tung pen i khut sungah bangmah om lo a, upna bek tawh amah muan, amah tungah kingakna bek tawh amah kiang kizuan hi. Ahi zongin tua i vawzot pen vanglian lua. 16th century kum zalom 16 lai-in ah Geneva khua ah Pasian thu a kihilhna uh pen upna le gamtatna na gawm kei leh na hotkhiatna bucing lo cih kihilh uh ahi ve. Zani a ei gente khong upna le gamtatna gawm hi lo, upna neite gamtatna hong gahkhia hi ve ni gen. Amau pen a gahkhia hi lo. A nih a hih pen a kigawm kei leh plus ahih kei leh hotkhiatna bukim lo cih kihilh uh ahi ve. Tua a hilh lai uh a, a khua uh a, a motto uh, tuate khua motto pen Post-tenebris lux hi lo in ah, Post-tenebris spano lucens ci uh ahi ve. Latin pau hi, lamlam zenzen maw? Post-tenebris hi lo. Post-tenebris spano lucens. Khuamial khit ciangin khuavak hong om kha ding hi ci uh ahi ve Geneva ten. Tua lai Geneva khua pen mial mahmah ahi ve. khuavak hong om kha ding hi. Ahi zongin 1517 Reformation hong tung, Lai Siangtho siampite khut bek a om nawn lo, Catholic siampite khut bek a om nawn lo, mipi khut a Lai Siangtho hong tung ta. Gutenberg printing in Lai Siangtho hong khen a, mipite in hong sim thei ta. Martin Luther te pawh Lai Siangtho hong sim thei ta, hong sim uh leh ei gamtat nai lo, Pasian hehpihna hang bek tawh upna hang hotkhiatna kingah thei cih hong thei uh ciang, Geneva khua in tua thu hong san ciang a, a gam uh a hoih hong kikhek. A motto uh, a gam uh motto hong laih un ah, Post-tenebris pano lucem cih pan a, Post-tenebris lux. Khuamial khit ciang khuavak hong om kha ding hi cih pan a, khuamial khit ciang khuavak hong om ta ei. A gam uh hong khangto, na theih ding uh, 1517. Gamtatna hi lo, upna hang bek tawh Pasian thupha a kingah hi, Pasian maipha kingah, hotkhiatna kingah hi cih thusinsakna nitum gamah hong kizelh kik lian matan, Sente nitum gamte sang hau zaw, a tembo thupi zaw, galvan hoih nei zaw. Ahi hang tua upna hang tawh hotkhiatna thu hong san kik uh a pat 1517 pan nitum gamte Sente sang viu ci to. Hih pen nitum gamte gen hi lo. Niall Ferguson laibu Civilization kici pek dal 400 khawng bek hi, tam kei na sim nop uh leh. Hih tan khawng bek hi. A tawpna chapter na sim uh leh, Sente, Chinese School of Economy te amau le amau kiho un, a chairman pa un bang gen hiam cih leh, nitum gamte khantohna pen a cilin a democracy hang ka sa uh hi, i sa hi, ahi hang hi lo hi. Tua zawh ciangin a economy system uh capitalism hang i sa hi, hi lo hi. A religion uh, a biakna uh hang hi ci. Sente gen ei ve tua pen. Upna hang bek tawh Pasian a zuan hi hang, i khut sungah bangmah om lo. Topa nang tung hong kinga ding a cite hi hang. Ahi hang tua i va zot pen Topa in i nuntakna hong pumkhek zo maw. Tua ciang pen zani khawng i sutsut ciangin tuni a kong sutpih ding pen Zomi sungah a kitelkhial mahmah. Pasian in i khuak pen nih hi na, taktak a hia khat bek na sak uh leh, ziatlam tawh veilam om in ah, i taklam khuak pen itna, hehpihna cih khawng i neih theihna, mi veina cih khawng i neih theihna pen i taklam khuak ahi ve. Ahi hang tinchia khawng, mathematics khawng, philosophy, reasoning khawng i hih theihna pen i veilam khuak ahi ve. Telsiam hia? Tua mana hih lam amah a tonkhawm helhel ding ahi ve. Itna nei ahi hang i itna pen a man kei leh hih pen in man lo hi ci hong hilh ding. A man it ding hilh ding, hih pen tawh it ding. Ci a tonkhawm ahi ve, i left to right brain pen maw. Tua hanga thu na ngaihsut taktak uh leh, lai simte bang na veilam khuak uh i lak hong so vivid, sa vivid ding. Ahi hang itna tawh na lungtang uh tam kham leh hih lam khawng so vivid ding. Left le right brain a function dan a tuam tawh. Ahi hang Pasian nih a bawl hang a tonkhawm hialhial ding hi na. Tua zah khat ah leitung mite in ah Pasian in tonkhawm ding a bawlte khen sawm ni lo in ah. Tua banah ken nung lama siapan ka sermon khat a deih mahmah khat. Pasian in a gawmsa mihing in khen kei ta hen ci in ah, Lai Siangtho le Kha Siangtho nasepna Pasian a gawm hi kuaman khen kei hen ci sermon kha kei. Tua zah khat ah Pasian in ah upna hang bekbek tawh hotkhiatna pen a gahkhia ding, gamtatna pen aman a kiton ah a koih hi in ah, mi tampi in ah khen sawm. I telsiam hia? Tua pen Zomite sungah tam mahmah ahih man tua telkhelhna hong hilh cet sawm ka hi a. Dena i Lai Siangtho simna mun Titu na sim uh leh bang gen hiam cih leh, Pasian hehpihna hong tung ta a, Pasian deih lohna bang nate tungah i cih ding hong sinsak hi ci. No Pasian hehpihna tang kici teng Pasian deih lohna bang nate tungah na hehpihna tanu i cih ding hong sinsak hia? Ahih kei leh mi pawlkhat dana hehpihna tang ta i ciang ut bangbang om theih nuam ei. Pasian hong hehpih lel, ei hong en nawn loin Jesu tungtawn bek hong en ei ciang ut bangbang a om thei. Tua bangci kha na om uh leh na hehpihna tanu pen Lai Siangtho a tawh kituak lo. Judah Lai Siangtho dena i sim na za uh hia? Jesu Pasian hehpihna amau mawhbawl theihna ding deihkaihte Pasian thukhenna hong tung ding ci lai ei ve. Kei gen hi lo ei aw. Lai Siangtho gen ahi ve. Pasian hehpihna taktak tang na hih leh, Topan ka hihna bangbang a hong sang, kei mi mawhpi hong sang lawmlawm hong nak it e ci ding cina, amah deihna bang a gamta nuam ding hi ti a ci ve hi. Pasian deih lohna bang nate tungah i cih ding hong sinsak ding hi a ci ve i Lai Siangtho in. Tua mana zanin ah hih lai-ah i sanggamte khat in ah Pasian in na lamdang a bawlna tawh kisai hong dong in ah, zatui zang maw, ahih kei leh mi zang maw hong ci in ah, tua bel na kidawng khin un. Ahi zongin ah ka gen nop khat, Pasian na lamdang tengteng lakah ken lamdang ka sak penpen cina damna khawng hi lo ei ve. Tuate zong thupi mah, ahi hang ken tua sang lamdang ka sak zawk pen Pasian hehpihna tang hanga, Pasian itna in i sung hong zelh ciangin ah, i lunggulhna a khek theih mawk ken lamdang sa ka hi ve. Na lamdang ei ve tua, i taste bud khangnote a dingin a maw, i taste bud hong kheksak mawk ei ve Pasian in. Kong gen khin ven in ah piangthak ka ut lohna pen, piangthak leng boring tuaksa lua. Cimhuai tuaksa lua piangthakna pen, nop tuak, treh truh sa lo. A kammal thei siam na maw le. Khristiante ka i muhte pen hi treh truh lua hi cianga. Ka lawmpa khat pen nung hong kihel kha lote a dinga. A pianthak ma ciamnuih i bawl ciang nui lualua pen. Khawng a ci pen. Kawi zena, gilvunna zena nui pen. Hong pianthak ciang ciamnuih bawl le. Khawng hi treh truh lua hi cianga. Piangthak ding hong utsak lo. Bek lo a nute hehpihna tawh tua pen na ngai uh. Hong kap pian ning ei. Hong het kha pian ning ei nute. Hong gen khol ning ei. Ka lawmpa khat uh bang hang piangthak ut lo hiam cih leh, a nu nipi, a nu sani ni sima antang thungen a pai pen. Antang thungen hong tung ciang hang hang ahih cianga. Khami kisa tata, thungen ngen tata, hang den ding ahih leh thungen lo uthuai zaw. Ci ei ve, piangthak lo uthuai zaw ci ei. Mi laka va kap in ah, va lam kei in, inn hong tung ciang galdo bang, tu, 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 hong bang den keite zong pen, nawngkai mahmah hi ve. Maw, na nuih dan uh a tuak pawlpawl om leu cin kilawm in ah. Nuam e, nuam e. I kikap hiauhiau le zong ahi ding mah bang ngaihsun ni. Ang Pasian in i lunggulhna khek thei mawk ei ve lamdang dang. Tun ken Topa ka neih ma nuamsa nawn lo ding ka kisak leh, Topa ka neih leh, Topa nuam ka cih pen a khiatna hong laihsak in ah, nidang a nuam ka sakte nuam hong sasak nawn lo, tun nuam ka cihte a tuam ding hi ta hi ve. Tedim a ka thugen pen a ngai kha tam uh cin ah, tua ka gen pawlkhat kong gen kik pak dia. A lamdang mahmah pen, nidang Shillong a college kai lai inn i ciah cianga, i lawmte in ah, Shillong pen zu kiman ahih ciang zu puak ding bekbek a ngaihsun uh e. Galkap pension pai dan deuh khat a maw. Chuti galkap holiday pai dan deuh khat a, en zong bel puak zel ei ve nidang. University pana inn lam ciah ciang. Ahi hang ka pianthak cianga, inn lam ka ciah ciang ka lawmte nung na dawn ei ve zu puak ding hong sau. Mak puak loh lo ding kisa zilzel bek a de. Na kisik kei le meidil pai ding te kici phei nuam. Ahi hang ka khalam picing takpi nai lo ei cianga tua. Ka lawmte ka tungah hong khasiat uh leh, kei zong nuamsa lo pongmawk kei ve. Tua bang hi leh hong taih ning e, hong pai uh a va ci kha. Piangthak khin. Zubuk a pai. Lawmte in hong sung ta uh. Ahi hang lam ka dawn dek leh ka khut ling e. Ka sungah Kha Siangtho in hong phal thei nawn mahmah lo. Ahi ciang ken dawn lo koih suk in ah, tuni ban bel khat vei zong nong nget nawn lo ding uh ci. Tua ni piaksak in ciah vengveng kei ve kei. Ka theihkhiat maw tua a. Kei a dingah zu dawn ding sang dawn loh nuam zaw ta. Pasian in ka lunggulh hong kheksak na lamdang ahi ve tua. Ka taste bud nuam ka cih pen hong khek. I telsiam hia? Nuam ka cih, ka lawmte nuam a cih leh ken nuam ka cih kibang thei nawn lo. Kei Pasian thusim khawng, sermon ngaih khawng, ka nu tawh kikholh khawng nuam sa ta. Ka lawmte nai thum kuana a vak uh zui thei nawn lo. Hi se nitak lam kuana a vak uh maw. Hi tak a bel nai 6, nai 6 khawng pawh mel ai ciang nai 4 kuana a vak te nu. Zui thei nawn lo, ahi hang ken phamawh sa lo, ken tua nuam sa thei nawn lo. Nuam i sak, tua i ve a lamdang, Pasian hehpihna in hong zelh cianga, hehpihna Lai Siangtho gen takpi pen i tan ciang, damdama Pasian nuam i cih pen hong khek, i taste bud hong khek mawk ahi ve. Tua pen bang hang, bang dan hong khek, zan a i gen Kha Siangtho tungtawnin maw. Sente, Chinese scholar, mi laisiam khat om in ah, aman Islam te, Muslim te Lai Siangtho koih, Christian te a koih, Hindu te a Bhagavad Gita te, bangte koih. Sim, Jainism, Sikhism, Taoism, Shintoism, bangteng, Confucianism koih, sim, a Lai Siangtho sim vek. Tua cianga, amah kianga, Khristian biakna tawh a dang teng kibang lo na sakna khat hong gen dih si. Aman bang gen hiam cih leh, a dang teng tawh Khristian biakna kibat lohna pen, Khristiante Pasian pen Khristiante sungah a piangthak uh ciang teng hi ci mawk hi. Kha Siangtho Pasian khang teng ahi cianga. Theology thu ka thu khat hong hilh ning ei. Na ngaihnop deuh khak uh leh, Zomite in thu a ngaih ding uh i deih leh kammal zat ding khat thei ta kai ve ken. Kha thusim hong hilh ning ei. Thusuak. Na ngai vo, a thusim a manpha mahmah. Kha tung hilh ning ei. Topa Jesu in note a dingin mun bawl dingin ka pai ding hi maw? Ci ei ve maw? Ka Pa inn ah note a ding omna tampi om hi. Note a ding mun bawl ding ka pai ding hi. Tua a cih khit ciangah bang gen a leh, ka Pa le kei ka om nading a cih khit ciang ka Kha Siangtho kong sawl ding hi ci. A gen nopna thei uh hia? Inn khatah tua i kikhop tawp ciang siate inn ah hawh ding ci leng maw? Sianu na pai masa ding ahi ve. Na pai masa ding, a nin khawng om le na hah ding ahi ve. Inn ah i va hawh ciangah nuam i sak theih nadingah niang tui bawl nading tui lum khawng na suang khin ding ahi ve. Siapa tawh ei kiton ding hanga, a inn uh aman hong homely sak ding, hong welcome ding inn ah inn nuam mahmah ding ahi ve maw? Ei vantung i tun ciang nuam i sak nadingah Jesu vantungah ei a dingah mun bawl ding pai ahi ve. Tua zah khatah maw, Pasian, Pa Pasian le Tapa Jesu zong ei sung hong teng nuam ahi ciangah, hong teng theih nading uh a nin teng a hah dingah Kha Siangtho hong pai ahi ve. Na telsiam uh hia? Jesu ei a ding mun bawl dingah pai, Jesu le a Pa dingah mun bawl dingah Kha Siangtho ei sungah hong pai. Jesu, Kha Siangtho mun na bawlsak uh leh aman a nin teng a hah ding ahi ve. Hong hah dingin tua ciang hong siang dingin Pa Pasian le Tapa Jesu zong i sungah hong teng ding Kha Siangtho bek hi lo. Tua banga Kha Siangtho in ah hong tankhiat a om ciangah hong na ding ahi ve. Hehpihna in, Pasian hehpihna in, Pasian deih lohna bang pawlkhat i ci dingah hong sawl in hong tansak ciangah na ding ahi ve. Ahi hang a khangno vai mahmah in hong gen ding ei, nute pate in telsiam un la. Ka lawmte khat a min hong gen kei ding, gen leng online a ngaite in thei lo ding ahi ciangah. University a kah lai lawmngaih nei in ah, tua a lawmngaih pen tawh inn sap khawm uh ahi ve, kiteng lo ahi hang om khawm uh ahi ve. Nupa bang a om ahi uh hi. Ahi hang ka lawmpa pen hong piangthak kha. Ka kammal zat limtak ciamteh uh, hong piangthak kha. Kei zong piangthak kha. A piangthak sawm hi lo ahi hang kem a ka va lut le piangthak kha, ka hi ciah piangthak kha. A kha pen in khiatna, ka lawmpa zong piangthak kha in ah. Hong piangthak ciangah lawmnu kiang ei hih bangah i om pen hi thei nawn lo. Kiteng vet ni. Maw, Pasian deihna bangin. Tua hi kei le kei bang om khawm thei nawn lo ding hi. A lawmnu ut lo. A lawmnu ut lo in ah, a ut loh tak ciangah amah lah ken Pasian ka zahtak zawk kul nang sang ci in ah hong kikhen uh ahi ve. Hong kikhen un ka lawmpa pasal topi pen na sa lo mahmah in inn ah kei kiang hong giak in kap ngongoi mai ahi ve. Ken zong ka hehnep ding dan thei tuan lo, coffee bawl. Inn ah, sanggam, numei tam lel ei, kong peuh ci mawngmawng, hehnep ding dan om lo ahi ciangah. A dang zong om peuh lel ei, khat khawng lel ta. Ci le mah kap tete ka hi ciangah. I ngaih bel a kingai hi mawk mah ve aw ma. Ci khawng ta pan kik phot zen maw. Zan nih bang i mu lo zen hi ve aw. Hat sa ing. Ngai mahmah bel hi inteh. Pasal topi kidik huhut mai. Lukham ah a mai phum in. Online ah na na ngaih leh ung za o. Ka lukham ah na na bang teng na sawp nai lo a na ci a hiam. Na ngai ding ahi ciah ka phin nai e. Ka lukham ah na bang in sawp lo a ciah vial ahi leh. Ahi hanga tua nu pen in kal nih khit ciang pasal dang khat tawh hong kitai e. Ina. Ahi hang tua khit ciang ko a lawm ngaih ding khat zongsak ko ka lawmta sung uah. Ka lawmta sung uah mi zi ding zon siam mahmah khat om in ama ding mu thei lo bek khat. A min zong gen dan hi, tua in zong online ah na ngai ding ahi cianga. Zongsak ina, ka lawmpa uh pen university a zawh ciang Lai Siangtho hong sin in tua Cambodia missionary a om ahi ve. Numei hoih mahmah khat tawh Pasian in gawm ina hong kiteng uh. Tun missionary a nupa uh om in nuamsa mahmah uh. Amah khatvei teci hong pang in, Pasian ina kei a ding a hoih lo pen hong tankhiatsak lai na mahmah hi. Ka lawmpa khualte na ka kap ngeingei uh hi. Ahi zongin Pasian in na khat peuhpeuh hong lakkhiatsak le hong mawk lakkhiatsak ngei loin a hoih zong piak nop man hi. Ci ina, ka lawm ngaih lui pen bel Android phone hi, tua pen bel iOS hi. Ci se. A lui pen bel Samsung in tua pen Apple hi. A ci iPhone hi a ci. Kha Siangtho in i sungah na hong tankhiat ciang na ahi ve cil teng. I duhna bang om geugeu. Ko guih theih hih ngei pawl bang pen, ko number 4 ngawl pawl bang pen kum 7 khawng i duhna mah hi ve. I manga kimui thagui en leng i lungleng ahi ve. I gui tang zek, a hiang Jesu aw, nang a nawm ding beka nong sap hi lo, singlamteh pua dinga nong sap ci amah i zuih ngeingeu, aman a hoih zaw hong piak ciang nuam zaw tham. Amah Kha Siangtho tawh kithuah nuam zaw tham ei ve. Tua mana David Bennett hi i khuate uh, i khuate uh hi dep ta, Australia te. Nidang ka thugen ciang Australia te ka ci hi a, tun ka khuate. Ka khuate. David Bennett pen Sydney ah gay activist khat hi na. Pasal pasal ngaite hi na. Sandah pia a ko zong ka rai cung pian ci kiphin leleuh khat ahi. Sandah pia na tel uh hia? Esther te pawl, Esther te pawl, Muang te pawl a dingin a protest pai maw, Kawlpau a thei lo te dingin a. Hi na, sandah pia a. Sia kong hilh cet a kul hia, Kawlpau ka zat cet. A piahtana om le kizasak ni maw. A senpi lo khong a om khak le. Na senpi un ci ka ci na. Ai na. A tua. Sandah pia gay te a dinga pasal le pasal kingaite te sandah pia pai zel pen. A lawmnu'n thu a ngetsak le a lu a khut a thu a ngetsak, Kha Siangtho in lawng ahi ciah electric current in shock bang a phawk in. Tua pan a Pasian nial zo nawn loin tapidaw hong suak ahi ve. Australia gay channel khat in interview ahi ve. Tapidaw hong suah cianga, David Bennett aw, nang sum si ni cia Christian na suah. Numei tawh la lumkhawm kha lo ding, pasal tawh la lumkhawm kha lo ding, sex nei kha nawn lo ding, sum si cia ci ahi ve. Nopsakna tam sum si cia. David Bennett in ah, nang sum hong sa maw? Kei sum kisa lo. Pasal dang tawh ka om khop a Kha Siangtho ompihna ka suplawh ding le tua sang Kha Siangtho ompihna nuamsa zaw ing ci. Aman a gen hong sunzom lai leng, ken nuamsa zaw bek hi lo a, kei ka lawm ding tam mahmah ci na. Cih le a tua pan kuate maw na lawm ding a cih le, sex nei ngei lo teng gen ning aw ci. Tangval a site. Ka lawm tangval lai pawlkhat kong en le. Tangval a site ci na. Sex nei kha lo a si. Khatna Topa Jesu ci man. Nihna sawltak Paul ci. Thumna nungzui Johan ci. A banban a gen in ah, leitungah sex bek tawh nopsakna om ding ahih leh, leitungah nuntakna a bucing penpen, a perfect penpen Jesu in sex nei kha lo ahi hang amah perfect, aman nuamsa veve ci. I telsiam hia? Aman pasal tawh ka om khop sang Kha Siangtho ompihna nuamsa zaw ing. Pasian hehpihna in hong zelh le maw, i lunggulhna hong laihsak in damdam a, a kilaih pah sansan kei zong a, hong laih toto, hong laih toto in Kha Siangtho tawh kikholh pen leitung tawh kikholh sang nuam hong sa zawsak ahi ve. Nipi ni kikhop hi buang ahi ciang tun hong zo leng baih lo ni maw? A ban i gen zek lai dia. Tua bangah i om ciang Pasian a hoih dan, i singlamteh i puak cianga Topa pua ning i cih cianga, aman i puak zawh nading Kha Siangtho hong pia hi. Aman hong puakpih in ah, kipua ngekngek in na telkhelh loh ding uh. I nung et kik matan, nidang ah i nung et kik matan, hih tak khawngah i om lai pen ei a hanciam kei kisa ding ei ve. Kei zong nidang a khamtheih ka ngawl cil a hanciam kei kisa Topa ka hi ci. Ahi hang tun kum 10 a val khit ciang ka et kik leh, hanciam ka kisak leh, ka lawmte zong a hanciam tampi tuk kik e. Kei hanciam ka kisak leh, ka et kik leh, kei hanciamna hi loin Pasian a hehpihna bekbek tua hi tan hong tun a na hi ei ve. Kei singlamteh puak ka kisak leh, kei a pua zo na hi loin Pasian in hong puakpih ei ve. Tua hi kei leh kei ka tuk loh nading a dang a hang om lo, Pasian hehpihna bekbek ei ve. Tua mana sawltak Paul in, hat tai cihtakin ka hahkat a, Pasian hong hehpihna piak pen ken in mawk khong lo a, tai cihtakin ka tai hi. Ahi zong ka nung et kik leh, dena Korin laikhak a i simna mun, kei hi lo, a hehpihna hi mawk ve leh ci ei ve. Tua mana Pasian hehpihna thei taktak tang taktakte maw, tai uh ei ve, Pasian a dinga mawhna pel uh ei ve. Ahi hang a nung et kik uh ciang, kei zawh ka kisak leh kei nak hi kei, Pasian hong kem kei leh a tuk lo ding ka hi ve leh ci uh ei ve. Telsiam maw? Pasian hehpihna in hong pua, hong pua, Pasian hehpihna in hong domto, hong domto, hong domto ei ve. Khangnote tona leuleu khat hong gen ning ei. Pascal Weiser, Pascal kici pa pen piantitte, France te, kaptel lamte na mu hia? Pa maw, Kaptel pan maw. Bang ai ta, Kaptel a mipil pen. A min bang hi. Song Theu. Pu Song Theu tangthu a kigelh pen ah, Piantit ka pai sese cih khat om ve maw, laibu sim nop mahmah khat. Kei Kaptel a zong thugen a pai khat a inah, Piantit ka cih sim a tua Pu Song Theu tangthu ka lungsim a om inah, Piantit gam pan hong kik ciangah a zi tawh a sanggam, amau a si sau in a zi tawh sanggam pa na kitengsak uh ei ciangah, Piantit ka pai sese aw, ci ei ve man. Inah, amah a si sa ta uh, tua lai-a tua dan a phone khawng om lo ei cia maw. In Piantit gam ka gen sim tua ka lungsim a om inah, Piantit ah Pascal kici om inah, father of modern computer hi. Tua i computer te i neih theih nading inah a na panpi pa hi. Pascal pen mipil hi. Tapidaw hong suah ciang inah, a lawmten lamdang sa mahmah, nang mipil tapidaw suak ci inah, a zenzen in si lecin, Pasian na om kei leh, vantung na om kei leh, sum si ni teh, ci uh ve lawmten. Aman bang gen hiam cih leh, kei sum lo ding ci. Bang hang hiam cih leh, Pasian a na om leh, a om ka um hi inah, a na om ngeingei leh, ken nuamsa lo ding vantungah. No a um lote bel sum lo ding, hell a pai ding. A zong a na om kei khak zenzen leh zong, hih leitungah nuntakna khiatna, meaning le pleasure, nopsakna ken Pasian sungah mu ka hih man kei ka lungkim veve ci ve Pascal inah. Khangnoten tua na ci ngam uh diam? Where is your joy found? Is it in Christ? Or is it in other thing? Is it in Christ or is it in other thing? Other things are good, but if you make them ultimate, they'll kill you. Make Christ ultimate and enjoy other things through Him. Maw. Telsiam ve khangnote. Let Christ be the ultimate and enjoy other things through Him. If you make the other things ultimate, you'll not be able to enjoy the ultimate thing as well and the good thing as well. It will end up crushing you and killing you. Tua hangah Ed Sheeran in, "Loving can hurt, loving can hurt," a ci. Aman loving pen ultimate a koih kha ahih ciangah hurt ahi ve. Khangnote kiang hong challenge lai ning inah, Jesu ka neih ka lungdam mahmahna maw, leitung a dingah ka lungdam mahmahna khat maw, Jesu ka neih inah, it gives me an identity that can handle either success or failure. Na za uh hia? Jesus Christ give me an identity that can handle either success or failure. Topa Jesu inah lawhcinna lah a pua zo, lawhsapna lah a pua zo ding nuntak dang pia hi ve. Na en leucin Pasian nei lote a lawhcin uh leh maw, hong kithupisak ding uh hi ve. A lawhcin uh leh hong kithupisak ding uh. Mizote bang inah tua hangah paunak khat nei inah, lal ngai lo lal a na ci liang uh hi ve. A hau ngei lo hong hau bel, hong hau bel na tak ei ci uh hi ve Mizote inah. Lal ngai lo lal a na ci inah. Pasian nei lote hong thupi tu leh amau thanciamna tawh tung zo kisa in kithupisak uh hi ve. Ahi hangah lah hong lawhsap khak uh leh, failure hong neih khak uh leh, na thei uh hia, nungkum lama economy crash hong om a, Silicon Valley ah billionaire tampi a sum uh hong kiat leh, inflation hong om leh, awklum mawk uh hi ve. Mawtaw sungah amau le amau kikaplum khawng om ahi ve. Real estate capitalist pupite khawng failure, lawhsapna pua zo lo ahi ve. Tua hangah Zomite zong thugen pawlkhat in a, Sia Do Khup in bang gen, Zomite in hauhna pua zo lo hi hang ci hi ve. I zawn lai mah kithutuak liailiai zaw hang, hauhna pua zo lo hi hang ci hi ve, Sia Do Khup in a. A manna ciang om ahi ve. Ahi hang maw, Pasian Jesu a neite maw, lawhcing leng zong ei hang ahih loh kithei, Pasian in tua tan hong koih ahi cih kithei ciangah kisa thei se lo, kiniamkhiat a lawhcing hi ve. Lawhsam kha leng zong tua pen a tawp hi lo, Pasian in tua kong khat a khak zenzen hang a dang hong honsak thei cih kithei ciangah lungkiat natna in hong zo lo hi ve. Tua hangah, if you have Jesus Christ, you have an identity that can handle either success or failure. Lawhcinna lah a pua zo, lawhsap lah a thuak zo nuntakna Jesu in hong pia thei ve khangnote. Maw? Tua a nei zo dingin Topan thupha hong pia hen. Ka khat hong gen lai ning in hong zo ta ning aw. Sawt lo kha inteh. Delam sia ding, i tak lam sia kikum lai ding i hih man. Pasian in na a sak ciang, Pasian thu ka sinna ka lungsim hong khek vilvel khat hong hilh ding ka hi ve. Tua pen zong telsiam hong haksa mai thei. Ai hang hoih takin hong na ngaihsak un aw. Ka kammal khempeuh sutvom khat ci a cih bangin ah ka kammal zat na ngai vo. Sikan nei taka kammal hong zang ding ka hi ve. Sikan na thei uh leh. Thomas Aquinas in bang gen hiam cih leh, theologian minthang mahmah khat in, en kammal a kibang tetek zong ei i zat dan tawh Pasian zat dan kibang lo hi ci hi ve man. Gentehna dingin ah, nuamsa i cih zong Pasian zat dan tawh ei zat dan kibang lo maw. Tua zah khat ah Pasian in na sa ing a cih ciang tawh en na sa ing i cih ciang kibang lo hi ci hi ve. Tua ka theih a ka lungsim hong khel ahi ve, Pasian thu tawh kisai a. Bang gen hiam cih leh, en pen gentehna dingin ah, ka zi Kim Boih hong la ning e, numei dang min la leng man lo, siapa'n hong tai ding ahi ciang. Ken Kim Boih kiang hong ngai ing ci, gentehna hi aw. Kim Boih in ken hong sang zo lo cih leh ken na sa ding ka hi ve maw. Bang hang, ken ka deih mahmah pen ngah lo ka hi ve. I telsiam hia? Ahi hanga Pasian in Khamphual kiangah kong ngai hi, nuntakna a cingtak kong pia nuam hi, hong ci-in ah ken i ka cih leh Pasian in na sa. Ang Pasian in na a sak pen, Pasian in kei hong tan loh mana na sa hi lo. Ken Pasian tang lo ka hih mana Pasian in na sa. I telsiam hia? Ken Pasian tang lo ka hih mana Pasian in na sa. Leitung in a piak theih tengteng sanga nuntakna, a dim len nuntakna, Johan a lian 10, Pasian hong pia nuamin, ka nial cianga Pasian na sa. Bang hang, aman kei hong tang loh man hi lo, aman kei hong kisam lo. Ken Pasian tang lo ka hih mana Pasian in na sa. Adam le Evi mawhna zong tua mah ahi ve. Adam le Evi singgah nek khong tua mawhsak sansan lo ding. Tua mah ahi ve. En zong nisima tua deihtelna kinei hi ve. Pasian in Adam le Evi kiang sia le pha theihna singgah na ne kei na cih ciang a gen nop taktak pen, a khiatna pen, Adam le Evi hon ut bangbangin om un. Ahi zongin no a dingin bang hoih pen a, bang sia hiam cih pen kei hong khensatsak un a ci ve Pasian in. I za hia? No a dingin bang sia a, bang pha hiam cih pen kei hong khensatsak un, na ut bangbangin om un a ci ve. Tua bekbek kei hong khensatsak un. Pasian in zong, Khamphual aw, ken nang a ding a hoih pen thei ing. Na dingin a sia la thei ing. Ken nang a ding a hoih pen ka theih pen nisimin teel in, teel in. Tua ka teel nop loh ni ni, Pasian sang ka kipilsak zawk ni ni, ka tuk ni ahi ve. Tua ahih man Pasian in hong piak nop nuntakna, a dimlet nuntakna, a sung pan hong phulkhia ding nuntakna, khatvei ciang phulkhia lua ahih man, an kamtang khat ciang i zenzen hang khang dingin, hiang hong nei dingin, midangte in a bawk theih, vasa nangawn a bawk theih nuntakna Pasian in hong pia nuamin, tua banga hong pia nuam pen ken tua sang niam zaw ka va teel ciang Pasian in na sa. To the youths, please do give me your undivided attention. This is my last sentences to you. Don't settle for less. Don't settle for less. God wants to give you a life that is to the fullest. Don't settle for less. Don't settle for the lie of Satan. Khangnote aw, Pasian in a dimlet nuntakna, leitungah amah tawh kithuahkhawm a, vantung lah a ngah ding nuntakna hong pia nuam hi. Tua sangah a niam zaw, a nop zaw ding a bangah dawimangpa'n hong khemte na na teel kei un ci-in ah, ka vaikhak tawpna, ka sermon tawpna, den ciang dotna le dawnna dei ciang tua tawh hong nusia ning ei.